Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Syatu fosi presidenti Chandrikapersad Santokhi dongo go na bergi, dan a saka na Schiphol, Holland, pe a ben abi wan syatu taki nanga a bigiman fu tata kondre, premier Mark Rutte. A stinga di Sranan e stinga nanga tata kondre sa go doro winsi san psa sondro draidrai. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki ala sani di taki di pramisi baka di tata kondre aksi pardon fu a historia fu sraften, ala sani sa mu go doro. A fosi pisi fu a skoro di den kari Integraal Waterbeheer bigin tin na 7 yuli di didon now baka. A skoro disi kmopo fu na anu fu a orga den kari ensrefi Stichting Waterforum Suriname. Fu du a tori disi den stinga makandra nanga United Nations Development Programme, Global Climate Change Alliance, GCCA plus, nanga a ministeria fu grongudu. Den sma di sa gi leri na sma di kmopo fu un bigi skoro Anton de Kom Universiteit, na sma fu a pisi fu wi universiteit Milieuwetenschappen. Ministri Stanley Raghoebarsing fu Monaversi taki fu tiri wan kondre bun na wan fu den moro prenspari sani fu meki a kondre disi kon na fesi. So a ministri taki munde di psa de leki representi fu granlanti na wan konmakandra fu a orga den kari ensrefi Vereniging van Economisten in Suriname. Disi ben hori na ini a Assuria Event Center. Ini den tu yari di e kon a ministri taki da granlanti sa luku a moro bigi pisi fu wi ekonomia, macro-economisch, sobun makandra nanga IMF. Owktu den sa wroko go doro fu seti a ekonomia kon moro bun nanga meki sma no abi moni wan moro ini den portmoni, ma kan bai moro sani tu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.